Kanano sibo? Kanano sidi? Muitaso, mobile gi flash tong da thanbiro. Hai, Nushi, Nushi. Kaidorage nangbo? Kaidorage nangbo? Tadro, nami tom da pango. Nami si pango. Nushi. Muitaso, imong da pusan da bam da tawsi. Achauba, kaidorage? Moi pabo, moi pabo. Hai, kaidorage na hai. Ma, kagino ka na kawito ba? Imadi pakhaluredna. Kaidobaino? Ha, nangna mafamsida hipamisibo. Ibemadi. Nangiling matungnabagidamak. Ayamsi tadongtuna chalagi. Ay landi-landa ba ni Kudacho? Karino achauba? Ha, kaidorage? Karino nang taisibo? Hai, kaidorage na hai. Asoba, kaidoriba nang disida. Ngarang luhongbagi seluba. Phayom puyat phabo hongdoktuba makai. Sakhum sida nang dikidoriba. Kaidore achauba? Hayo. Hai, ibemadi. Karigino nang nakapisibo? Ha? Ibema, ima hoy halene nangbo. Kailagi nangbo. Ma, kawano, mataroy, ma. Karino achauba? Ha? Nang kapisibo? Imabu wakalamang ngaurene. Nati, tumhawgatribo. Si, ima kasangugi. Ima kaurake ko. Ma, jangan ni ma. Ma kamu tararoy. Asoba, imo kidore. Nang na kabli baduna. Karigino. Hayo, ipatu sing na hayo. Ipaleri sidi. Papa, ima. Ai khang ataina khangmadu dagi aina khangmana yam hele tonga binai ge dama kyang wajaba khanjaba ai muna khang aina na ba matamda ahing tumda bida mana ai bu yam jeksinna chenajakhibane tonga bina atoba kana bu nungsiba ngamde nungsiroi nungsibusu yaroi ai khang nungsigada bane lamlan makana gi thamoida oiba nate aigi thamoi sida tongambi oibane oigada bane madugi hak aingonda chaunare aina su madugi yaba aina mongonda pigani aisini taw